Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie BL de Hard Killers basados en el libro. Espera, ¿acabas de decir madre buscando algo? Si la persona a la que Bison y Father llaman madre está detrás de las órdenes de eliminar políticos y empresarios, significa que podría comenzar un nuevo trabajo pronto. Con la colección en exhibición, Bison caminó hacia la mesa de café y le hizo un gesto a Fácil para que comenzara la sesión informativa. Como ya hablamos con mamá la última vez, el objetivo que mamá quiere que abordemos esta vez se llama Luerat. Es un hombre de negocios que recientemente ganó la licitación para un proyecto de combustible y energía. Tiene varias fundaciones para ayudar a niños desfavorecidos, pero hay rumores de que podría estar involucrado en el contrabando de drogas. Añadir detalles negativos al final hace que el asesinato parezca más justificado, pero de todos modos tenemos que matarlo. No sé a quién le pisó los pies. No nos preocupemos por eso por ahora, pero a partir de la información, está claro que Luerat es muy cauteloso. Casi nadie sabe dónde está, excepto su secretaria llamada Pempuk. Que probablemente sea la única que lo sepa. Necesitamos obtener información de Pen primero, entiendo. Fadel caminó alrededor de la mesa hacia la gran pantalla de la computadora y pidió la información personal de Pen para mostrar en la pantalla. Todos los viernes por la noche, Pen suele salir a beber al bar porque es socia del establecimiento. Haremos nuestros movimientos este viernes. Bison asintió con la cabeza y volvió a examinar con atención la información de Penpuk, Su memoria era bastante buena y toda la información estaba almacenada en su mente. ¿Cuándo vamos a matar a Loerat? ¿Hay una fecha límite para este trabajo? La fecha límite es antes de este fin de mes. ¿El trabajo urgente será más rentable? Ayer mamá nos dio el depósito para el trabajo. Fadela pagó la computadora. Lo siguiente que hizo fue caminar hasta el gabinete de armas para verificar el estado de todo. Todo seguía en orden, lo que confirmaba que Kan no había entrado en esa habitación el día anterior. Kan levantó ligeramente la ceja derecha sorprendido. No había pensado en eso en absoluto. Hemos trabajado juntos muchas veces, pero hoy es la primera vez que siento que eres un policía realmente genial. ¿Qué quieres decir con eso? No se preocupe, señor. Piense en ello como si no hubiera dicho nada. Sí, da igual. De todos modos, no pierdas de vista a esos dos hermanos. Si hacen algún movimiento o algo sospechoso, infórmamelo de inmediato. Kana sintió, reconociendo la orden, y observó mientras el capitán Chris encendió un cigarrillo. Y ten cuidado, no te acerques demasiado a ello. Si descubren que estás tratando de engañarlos, te matarán a tiros en el acto. Sí, señor, tendré cuidado, capitán. Después de un fin de semana agitado, Fadel y Bison finalmente cerraron su tienda y se tomaron un descanso. Bison se despertó tarde. Y al levantarse de la cama, descubrió que Fadel ya no estaba en casa. Fadel no era el tipo de hermano mayor que dejaría una nota explicando su paradero. Además, el propio Bison no era del tipo de persona a la que le importaba o le preocupaba a dónde iba su hermano. Nadie tenía por qué preocuparse de que Fadel resultara herido. La verdadera preocupación era si Fadel podía ir accidentalmente a alguien más. En resumen, Bison no tenía idea de a dónde había ido Fadel, ni tampoco le importaba. Comió un desayuno sencillo como un sándwich solo. Una vez terminando, salió de la casa. Su destino era el estudio de tatuajes de Khan, aunque había pasado por ahí muchas veces. Esta era la primera vez que se había decidido explorarlo intencionalmente. Ayer se había cruzado con Khan en una hamburguesería. Lamentablemente no pudieron hablar mucho. El misterio de cómo había acabado borracho a pesar de ser un gran bebedor todavía lo desconcertaba. Además, todavía no había pruebas concretas que confirmaran el rumor de que Khan podía ser un informante de la policía. Su personalidad era totalmente opuesta a la de Fadel, y este marcado contraste influyó en la forma en que ambos vivían sus vidas. Por ejemplo, Fadel siempre fue cauteloso y nunca. Es más seguro mantenerse alejado del peligro si el riesgo parece demasiado alto. Es mejor prevenir que reparar.